Скворцов поэтӑн кӗнеке издательствинче 72-мӗш, 73-мӗш ҫулсенче пӗрле ӗҫлерӗм. Юрий Илларионовича пачӗҫ Ҫӗнӗ Алжирия редакциленӗ, авторӗ Андриан Григорьевич Николаев. Кӗнекин ячӗ «Вӗҫӗ хӗррисӗр пуҫлӑхра» ятлӑ. Ун сӑмахне вара ҫырнӑ Семен Матвеевич Ислюков. Кӗнеки тухать чӑвашла ӗнтӗ, редактор Скворцов. Вӑл питӗ ӗшкӗленсе хавасланса кайнӑ ҫав кӗнекен ун сӑмахне пирӗн вӑл вӑхӑтри вӑл вӑхӑтра партин чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулса ӗҫлекен ҫын хӑех чӑвашла ҫырни эпӗ питӗ тӗлӗнсе ларнӑ тет. Мӗнле вара тет, пирӗн обком секретарӗ хӑех чӑвашла ҫырма шутланӑ ҫак кӗнекен ун сӑмахне тет. Вуласа тухрӗ те. Питӗ килӗшрӗ мана тет. Анатри чӑваш, анатри анатрисен чӗлхи пӗлет тет Семен Матвеевич. Питӗ ӑнланмалла ҫӗнӗ сӑмах ҫаврӑнӑшсем, ҫаврӑнӑшӗсем туса питӗ килӗшӳллӗ ҫырнӑ тет. Мухтаса ларать Семен Матвеевич. Ҫав кӗнеке тухрӗ, сӑланчӗ ӗнтӗ. Вот тет пирӗн пуҫлӑхсем пек. Эпӗ чӑвашла ҫырасшӑн мар, чӑвашла пӗлсех каймаҫҫӗ, хамӑр чӗлхене вырӑна хурса каймаҫҫӗ тесе калатпӑр. Матвеевич тет, мӗнле тет. Килӗшӳллӗ ҫырнӑ тесе ҫав питӗ ман пуҫа кӗрсе юлнӑ Юрий Илларионович калаҫса Юрий Илларионовичӑн хӑйӗн кӗнекисем пирки калаҫӑван пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ вӑл калав кӗнекисене, повеҫӗсене питӗ юратса вуланӑ ӗнтӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче ӗҫлеттӗмччӗ те эпӗ ҫамрӑкрах чухне. Унта ҫул юлташӗ ятлӑ кӗнекене питӗ хӗрӳллӗн сӳтсе яврӗҫ. Унта хӑй те пынӑччӗ Ҫӗрпӳре Юрий Иванович. Вот теҫҫӗ ватӑ журналистсем калаҫҫӗ. Унта тет теҫҫӗ ир ирӗклӗн тыткалаҫҫӗ хӑйсене ҫамрӑк журналистсем ун кӗнекинче теҫҫӗ. Тата питӗ хамӑр паллакан ҫынсем нумай текелеҫҫӗ. Куҫа, куҫа йӑлтах вуланӑ палласа тӑрать. Унта Юзовкина тупрӗҫ, унта Бокина тупрӗҫ, ыттисене ҫавсем, ҫавсем вӗсем текелеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем ватӑ коммунистсем ӗнтӗ вот тет Юрий Илларионович тет, пирӗн тет парти линине ытла тытса пырасшӑнах мар Юрий тет. Мӗншӗн унталла-кунталла солнӑкалла лекет-ши текелеҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ҫав вӑхӑтрах кӗнекене хӑти тикӗсрен хӑйпе пӗрле Илпеке илсе килнӗ текелеҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ. Илпек Микулайӗ нимле лару-тӑрура та ӑна никам та ҫӗнтерме май ҫукчӗ, вӑл калаҫӑва хӑй малай ҫавӑрса яратех мӗнле те пулин. Ҫӗрле калаҫкаланисем пулчӗҫ. Кайран вара кӗнеке издательствинче пӗрлештернӗ те эпӗ ытларах ытларах мар ӗнтӗ, кӑшт чарӑнса тӑрасшӑн. Юрий Илларионовичӑн юрӑ валли сӑвӑсем ҫырнӑ ҫӗрти пултарулӑхӗ пирки. Вӗсем ытларах Григорий Хирдю, унӑн ентешӗ Анатолий Петров композиторпа тата Андрей Андреев ятлӑ унта Дмитрий издательствинче ӗҫлетчӗ, музыка произведенисене редакцилетчӗ. Ҫав ҫынсем пӗле ман шутпала Юрий Илларионовичӑн ҫӑмӑлах пулман пулӗ тесе шутлатӑп. Юрӑ ҫырас ӗҫри ӗҫӗ-хӗлӗ мӗнпе ҫыхӑннӑ унӑн йывӑрлӑхӗ? Мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах Григорий Яковлевич Киркуров ҫак паян итленӗ юрӑсенчен иккӗшне те хӑй малтан кӗввине ҫырса хурать те поэтӑн кайран вара таҫта кайса кӗмелле. Унӑн кӗвви ни хӑрей ҫине лартмасть, ни ямп ҫине вырнаҫасшӑн мар. Питӗ йывӑр. Эп вара шутлаттӑмччӗ, композиторсене мӗншӗн вара ударени правилине вӗрентмеҫҫӗ-ши ҫавӑнта хӑйсен композици енӗпе вӗреннӗ чухне? Поэта вара питӗ йывӑра лартаҫҫӗ. Кайран вара ҫавна валли эквиритмика тесе терминне те тупнӑ. Хӑйне евӗрлӗ ритм тесе ӗнтернӗ кӑтартаҫҫӗ. Поэта питӗ кансӗрнӗ. Ҫав хатӗр кӗвӗпеле сӑвӑ ҫавӑнта вырнаҫтарса лартмашкӑн енчен те вӑл тӗрӗс ямпа, тӗрӗс хӑрепа е дактильпе ытти виҫесемпе тӗрӗс майлашӑнса пымасть пулсассӑн. Юрий Ларионшӑн асӑрхат та Анатолий Петров ҫырнисенче те Григорий Петровпа ӗҫленӗ пӗрле ӗҫленӗ чухнехи юрӑсенче те кӗввине малтан ҫырни сисӗнсе тӑрать. Анчах та Скворцов питӗ талантлӑ сӑвӑҫ пулнӑ пирки питӗ кӗвӗлӗх туйӑмне лайӑх туйса тӑнӑ пирки. Пурпӗрех ҫавӑн пек йывӑрлӑхсем тухнӑ пулин те хӑйӗн юррисенче вӑл вырнаҫтарма май тупнӑ юрӑсенче. Юррисем унӑн питӗ нумай, питӗ лайӑх юрӑсем. Шел, вӗсене хальхи вӑхӑтра сахалтарах кӑлараҫҫӗ эфира. Эпир хамӑр та ку юрӑсемпе сахалтарах усӑ куратпӑр кулленхи пурнӑҫра. Юрий Иванович илемлӗ редакци, илемлӗ литература редакцийӗнче вӑл нумаях лармарӗ, унта Тӑван Атӑл журнала кайран пуҫлӑ пулмалла вӑл, анчах та ӗҫленӗ вӑхӑтра яланах сӑпайлӑ, шухӑшлӑ, тимлӗ ӗҫлекен ҫынччӗ. Юрий Иванович чухне пӗрле ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Взгляда Соколова, Юрий Айдаш кӗнеке издательствинче, эпӗ, Михаил Сергеев вӑл вӑхӑтра ӗҫленӗ. Пилӗкӗн лараттӑмӑрччӗ пӗр-пӗринпе тепӗр чухне телефон шӑнкӑравларать унта, ҫын пырать-и, ӗҫлеме кансӗрччӗ паллах ӗнтӗ. Михаил Сенеер манӑн юлташ ҫавна пулах чухне, сӗре чухне ӗнтӗ хӑлхаллӑ пула хӑйне аялалла ҫыхса ларатчӗ, ыттисем калаҫса ларни ӑна ан чӑрмантартӑр тесе. Ҫав пеккисем те пулнӑ. Юрий Илларионович пирӗн асра вӑл вӑхӑтра ун вӑхӑтӗнче ҫынсен асӗнче питӗ кӑмӑллӑ ҫын пулнипе, ӑслӑ редактор пулнипе, сӑпайлӑ ҫын пулнипе тӑрса юлнӑ. Эпир ун умӗнче яланах пуҫа тата пуҫпа пӑхӑнса.